Salut, bonjour. Aujourd'hui, on va parler à la nationale 2018 Sciences Math. On va faire une petite discussion. Donc, réponse d'un dipôle RC à un échelon de tension. On réalise le montage représenté sur le schéma de la figure 1. Ce montage comporte un générateur de tension G de force électromotrice E, qui est un générateur idéal. Un conducteur ohmique de résistance R est égal à 2 kΩ, qui est la résistance, et on a aussi un condensateur de capacité C initialement déchargé, qui est le condensateur, et un détecteur K. Même si on a un générateur avec le condensateur, c'est-à-dire la charge du condensateur. À l'instant T égale à 0, on ferme K. Donc, on ferme K, on note UC, la tension au bord du condensateur, donc la tension entre le bord du condensateur. La courbe de la figure 2 représente les variations d'UC dt en fonction de UC. Il y a la figure 2, la courbe d'UC dt, alors UC en fonction de UC. Deuxième, DUC sur dt et UC, tu mets une relation liée à l'équation différentielle vérifiée par la tension entre les bandes de condensateur ou avec l'équation différentielle liée à la la pente. Le coefficient de vecteur, l'expression du coefficient de vecteur, ou la valeur additionnelle. Donc, première question, les DIMA, ça traite l'équation différentielle. Donc, établir l'équation différentielle vérifiée par UC. On a pour l'équation différentielle, il faut appliquer la loi d'additivité des tensions. Donc, tension du générateur est égale à tension de résistance plus tension du condensateur. Tension de résistance, il y a R fois I, ou I, il y a dQ sur dt, c'est aussi dUC sur dt. Autre équation différentielle, c'est très simple. 2, quand déterminer la valeur de E et vérifier que C est égal à 10 nanofarad. Donc, pour déterminer la valeur de E et la valeur de C, on a déjà attaqué la valeur de C, parce que l'équation différentielle, tu vas voir le coefficient directeur. Je nous calcule le coefficient directeur, ça fait, ou le constant. بالنسبه l'équation différentielle نعطيو la solution راه باين ندير la loi d'additivité des tensions اجيك dUC sur dt plus 1 sur RCUC plus ou égal E sur RC ou bien RC dUC sur dt plus UC تساوي E. صافي يعني إلا عوضنا dUC sur dt بالزيرو إلا عوضنا dUC sur dt بالزيرو في l'équation différentielle غادي تجيك UC est égal à E est égal, UC est égal à 1. إذا ديت UC sur dt égal à 0, UC غتكون تساوي 1. إذا ديت UC هنايا دونك 0، دونك هاد لا فالور هادي الانترسيكسيون ديال لا كورب مع لاكس ديال التونسيون اونتر لي بوند كوندونساتور غادي تكون تتمثل لنا او. إذا هنا قلبنا من لا فالور دو او هي هاد لا فالور. دونك عندك كارو فيه فولت 1 فولت. Donc, 1, 2, 3, 4, 5, 6, donc 6 volts, tension entre les bandes via le condensateur. On va vérifier que C est égal à 10 nanofarad. C est égal à 6 nanofarad. Deuxième. Et nous avons l'équation différentielle. On a dit UC sur dt plus 1 sur RCUC, ça veut dire que la constante liée E sur RC, c'est-à-dire que le coefficient directeur, il va dire que le 1 sur RC. Le R déjà qui est là, on a 2 kΩ. Ça va? Ou tu le coefficient de vecteur. Donc, le coefficient de vecteur est égal à 1 sur RC, ou bien on a décroissante, fonction affine décroissante, c'est-à-dire négatif, moins. Donc, le coefficient de vecteur, normalement, on a moins 1 sur RC, c'est le coefficient de vecteur négatif, mais moins, donc, on a dit, C. Donc, ça dit qu'il y a moins 1 sur R fois le coefficient de vecteur. 3, on définit le rendement énergétique de la charge de condensateur par, et dans le rendement de la charge de condensateur, il y a E sur EG. Avec E, l'énergie emmagasinée par le condensateur jusqu'au régime permanent, et EG est égal à CE carré, l'énergie fournie par le générateur G. Ça va? Et donc, le rendement énergétique avec la relation d'ILH, avec la relation d'ILEG, il y a CE carré. L'expression d'ILE, l'énergie emmagasinée dans le condensateur, le régime permanent. On a déjà vu, le régime permanent, l'énergie emmagasinée dans le condensateur, il y a 1 demi CE carré.
اذا هنا غادي الفوق نعوضو ب 1 دومي سي او كاري وهنا نعوضو ب سي او كاري وتقدر تختزل. دونك ديتيرميني لا فالور دو غو. اذا عوضتينا ب 1 دومي سي او كاري على سي او كاري غتمشي سي او كاري مع سي او كاري غتبقى لك 1 دومي هي 0,5 هي 50%. On a pour le rendement 50%. Partie 2. Partie 2, calcule la réponse d'un dipôle RL à un échelon de tension. Donc, d'abord RL, je fais RC, d'abord RL. On réalise le montage représenté sur le schéma de la figure 3 comportant un générateur de force électromotrice E est égal à 6 volts. Il donne un générateur. Deux conducteurs ohmiques de résistance R1 et R2 est égal à 2 kΩ. Il y a un R1 qui est un R2. Une bobine P d'inductance L et de résistance R, petit r est égal à 20 ohms. Il y a la bobine fait résistance. Un interrupteur K, il y a un interrupteur K. Une diode D idéale de tension seuil US est égal à 0. عطاكنا واحد ديود ولو رول ديال الديود حنا تنعرفوا تيدخل الديود فاش ملي تنديروا الرupture ديال l'intensité de courant électrique. الرupture ديال لو كورون في الرupture يعني lorsqu'on ouvre l'interrupteur تما فين تيلعب الديود لو رول ديالو حيت توقع واحد الفينومين ديال السورتونسيون. اذا بور ايفيتي داك الفينومين ديال السورتونسيون اون يوتيليز هنايا واحد لا ديود. صافي مزيان. اذا نمشيو لي كيسيون نشوفوا شنو كاين تما. اون فيرم l'interrupteur K à l'instant de date t égale à 0. اذا lorsqu'on ferme l'interrupteur K c'est-à-dire عندك l'établissement ديال لو كورون électrique. l'établissement ديال لو كورون électrique. اذا ضروري هنا يكونوا دو بارتي. بارتي 1 غادي ندرسوا فيها l'établissement ديال لو كورون électrique وبارتي 2 غادي ندرسوا فيها الرupture. اذا بما ان داروا الديود هنايا c'est-à-dire غادي ندرسوا كذلك الرupture ديال لو. On ferme l'interrupteur K à l'instant de date t égale à 0. Un système d'acquisition informatisé adéquat permet de tracer la courbe représentant l'évolution de l'intensité de courant I dans le circuit. Figure 3, la droite D représente la tangente à la courbe à t égale à 0. Donc, on a la figure 4. Et là, l'intensité de courant électrique, c'est une fonction exponentielle croissante. La bobine, l'établissement du courant électrique. Donc, le courant électrique, تمشي غير بشويه تطلع حتى توصل للريجيم بيرمانون تولي كونستون مزيان. من لا كورب بحال هكا خصك تعرف لي كونستونت اللي عندك في لا كورب ليكسبريسيون ديالهم باش تعرف تجاوب على لي كيسيون. مثلا بحال اي في الريجيم بيرمانون هي الاي ماكس. صافي اي في الريجيم بيرمانون هي الاي ماكس. وحنا تنعرفوا هذيك الاي ماكس شنو تتساوي هي او سور ار توتال. او سور ار توتال. صافي يعني الا سولك على الار توتال ولا الاو ولا هذه راه تتكون في الاي ماكس. وهنايا لا طونجونت ا تي ايكال 0 الانترسيكسيون مع الاسامبتوت تعطيك شنو تعطيك طو. طو هي 2.5 ملي سكوند. وهاد الطو هذه شنو فيها ال سور ار توتال. ال سور ار توتال الا سولك على ال ولا الار توتال ولا شي حاجه في الار توتال اكسترا. صافي ما تنساش باننا حنا في ليطابليسمون ديال لو كورون الكتريك كاينه غير بوتيت ار ديال لا بوبين وكاينه R1 ديال الكوندكتور اونيك. R1 بلس بوتيت ار هي R توتال. R1 ما كايناش بوتيت ار حتى هي ما كايناش. دونك الا سولنا شي حاجه راه نعرفوا شنو. صافي مزيان. قال ايتابليغ ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار اي. دائما ملي يعطيك سيركوي جديده غادي يسولك على هاد ليكواسيون ديفيرونسيال vérifié par I, راه حتى هي عطيها 0,25 يعني شي حاجه اللي هي سهله. Donc, tension entre les bandes du générateur E est égale à UL ou la UB. La tension entre les bandes de la bobine de UB ou la UL, le Brésil, plus UR. UR est R fois I ou la bobine il y a petit r fois I plus L divisé sur 2 autre équation différentielle. 1,2 quand déterminer la valeur de la résistance R1 et vérifier que la valeur de l'inductance de la bobine est petit l est égale à 0,3 Henry. إذا غنحددو R1 في الأول و L. هاد R1 و L هي اللي هضرت عليها قبيلات. الإي ماكس خصك تكون عارف ليكسبريسيون ديالها والطو خصك تكون عارف ليكسبريسيون ديالها. إذا قلنا الإي ماكس فيها الإر توتال حيت هي أو سور إر توتال والطو حتى هي فيها الإر توتال إل سور إر توتال. ولكن حنا نخدمو بالإي ماكس ما نخدموش بالطو. بوركوا؟ حيت طو فيها ال والال ما كايناش. ال ما عطيناهاش. ها هي اون بوبين d'ainductance ال ما كايناش. C'est-à-dire on ne peut pas utiliser taux pour déterminer هاد ال R1 donc c'est-à-dire on va utiliser l'Imax.
الاي ماكس تساوي الاو سور الار توتال اللي هي او سور ار 1 بلس بوتيت ار. الاو كاينه البوتيت ار كاينه الاي ماكس كاينه اون بو ديدوير الار 1 ديال صافي. الار 2 اللي كاين هنا غادي تدخل حتى نديرو الغوبتور ديال لو كور. ار 2 ما داخلش هنايا ما دايزش لو كورون الكتريك حيت برونشي في لو سونس انفيرس ديال ما تخليش لو كورون الكتريك يدوز. دونك هاد البرونشي هادي ما دايزش في لو كورون بحال ما كايناش صافي. مزيان قال لك فيريفيي que la valeur d'inductance de la bobine et elle est égale à 0,3 Henry. Donc pour L, d'abord elle نمشيو للطو طو تساوي L sur R total. دابا كاين لي زير بجوج R1 et petit r. Donc on peut déduire L تجيك طو fois R total اللي هي R1 plus petit r. اذا دائما ملي قلنا ملي تعطيك جراف بحال هكا شوف لنا لي كونستونت لي زيكسبرسيون ديالهم مزيان. بالنسبه للطو تقدر تحط L sur R total ديريكتومون. بالنسبه ل E max من الاحسن تجوستيفي عليها وسهل كيفاش تجوستيفي عليها لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون وتخدم في تي لانفيني غتخرج لك الاي ماكس سي ايغال ا او سور ار توتال. سي ميو تفيري تجيبها ما تحطهاش ديريكتومون. 1 3 lorsque le régime permanent est établi donc le régime permanent t l'infini calculer la tension au bord de la bobine. مزيان اذا في تي لانفيني كي تتولي اي تتولي كونستانت دونك ديريفي ديال اي بار دي تي غتكون تساوي زيرو. حنا تنعرفوا الطونسيون اونتر لي بون ديال لا بوبين هي يو ال est égal à petit r fois i plus l ديد i sur dt. ديد i sur dt égal à زيرو حيت i كونستانت. تتبقى petit r fois i في الريجيم بيرمانون و i في الريجيم بيرمانون هي الاي ماكس اللي كاينه هنايا والبوتيت r هي ديجا 20 اوم. تري سامبل ماشي شي حاجه اللي صعيبه. لي ريزولتا غادي نعطيهم في التالي ديال الفيديو. نكملوا 2. Le régime permanent étant atteint, on ouvre K. Et lorsqu'on ouvre K, on a une rupture de courant électrique. On prend l'instant d'ouverture de K comme nouvelle origine des dates égale 0. Quelle est la valeur de l'intensité de courant juste après l'ouverture de K? L'intensité de courant juste après l'ouverture de K et justifier la réponse. Donc, I اللي كانت avant l'ouverture de K هي اللي غادي تكون après l'ouverture de K. Pourquoi? حيت l'intensité de courant électrique c'est une fonction continue داكشي علاش. Donc كي كانت I avant l'ouverture de K كانت maximale I max E sur R total اللي هي تما عندنا في الجراف 50 ملي امبير هي اللي غادي تكون juste après l'ouverture de K. حيت ملي غادي نديرو l'ouverture de K دونك اي غتبقى تديمينيو. اذا ملي غادي تبدا من الماكس فين كانت قبل ما نفتحو l'intérêt. صافي وجوستيفيكاسيون حيت هي فونكسيون كونتينيو. De 2 en se basant sur l'équation différentielle vérifiée par I. اذا اللي حددنا دابا هنا غادي تحدد وحده اخرى حيت عندك الغوبتور هذيك اللي حددنا في البارتي الاولى ديال l'établissement de courant électrique. دابا غادي تحدد ايكواسيون ديفيرونسيال جديده غدير لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون في البلاصه ديال الغوبتور. اي نرجعوا شويه نكملوا الكيسيون نرجعوا للسي بي باش نشوفوا lors de la rupture de courant شتي déterminer à l'instant t égale à 0 la valeur de dI sur dt et celle de la tension au bord de la bobine. عاوتاني هنايا كاينين دو كيسيون كيلتيجيو من الاول تينسى الثاني. اذا نمشيو بعدا نشوفوا لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون كيفاش نابليكيو هنايا. اذا في الغوبتور ديال الكورون الكتريك ما تيبقاش لو كورون دايز هنايا سيتادير غادي نخدموا في هذا السيركل اللي كاين هنايا صافي. اذا طونسيون ديال لا بوبين بلس طونسيون ديال R1 بلس طونسيون ديال R2 بلس طونسيون ديال لا ديود ايغال ا 0. والطونسيون ديال لا ديود عندك طونسيون سي ايغال ا 0 دونك الطونسيون ديال لو تيساوي 0 دونك تيبقى لك الطونسيون ديال لا بوبين طونسيون ديال R1 طونسيون ديال R2 ايغال ا 0 وتعوض هذه هي L ديال I sur dt بلس بوتيت r فوا I هذه R1 فوا I هذه R2 فوا I وتخرج ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار لانتونسيتي دو كورون الكتريك. ومن بعد داك ليكواسيون ديفيرونسيال غتضربها في تي 0 ان انستون تي 0. دونك علاش؟ حيت هو قال لك ديتيرميني لا فالور ديال دي دي ا دي تي ان انستون تي ايغال 0 صافي. اذا ا تي ايغال 0 داك الاي اللي غتكون في ليكواسيون ديفيرونسيال تكون ماكسيمال هي الاي ماكس
Et ما تنساش هنايا غادي يكون عندك في الار توتال 3 زير R1 والR 2 والبيتي R هذه R توتال صافي والاي à l'instant t égale à 0 تكون ماكسيمال مازال من بعد قال لك 3 justifier le rôle de la branche de circuit formée par la diode et le conducteur ohmique de résistance R2 dans le circuit au moment de l'ouverture de l'interrupteur K. صافي اذا هنا قال لك لو رول علاش درنا لا ديود اي لو كوندكتور اوميك تما لو رول ديالو au moment de l'ouverture de l'interrupteur K. مزيان هنايا باش نجاوبوا على هذا السؤال هذا لا ديود قلنا pour éviter la surtension لا سورتونسيون اللي غادي توقع منين غادي نفتحوا الانترربتور اذا لا ديود تما سي جوست بور ايفيتي لا فينومين دي سورتونسيون شنو تيوقع بالضبط تيبانو دي زيتانسيل او نيفو دو الانترربتور حيت توقع ليونيزاسيون ديال لير تما اذا هادشي كامل pour éviter la surtension حيت التونسيون entre les bandes de la bobine ولا la valeur absolue ديال التونسيون entre les bandes de la bobine غادي يكون كبر من E, la force électromotrice ديال الجينيراتور. La partie 3, oscillateur RLC en régime forcé. On réalise un circuit RLC serré comprenant un générateur délivrant une tension alternative sinusoïdale U, de tension efficace constante et de fréquence N réglable. Un conducteur ohmique de résistance R3, 1980 ohms. La bobine P précédente خدمنا بها ديجا دونك ال ان ديالها عندنا ان كوندونساتور دو كاباسيتي C1 دونك C1 جديد هنايا l'étude expérimentale a permis de tracer la courbe représentant les variations de l'impédance Z du dipôle RLC en fonction de la fréquence N figure 5. Voilà. On prendra la racine de 2 est égale à 1,4 et pi carré est égal à 10. مزيان إذا هنايا بالنسبة للامبيدونس اون فونكسيون دو ان تتكون بحال هكا وغي هنا لا فالور تتكون مينيمال ديال لامبيدونس هنا تتكون مينيمال وملي تتكون زد مينيمال تتكون تساوي الار توتال لا ريزيستونس اللي تتكون في السيركوي ديالنا وهاد الفريكونس اللي تيكون هنايا في الزد ملي تتكون مينيمال هو الزد هو الان في الريزونانس c'est-à-dire ان الان في الريزونانس هي 0.5 كيلو هرتز ملي تتكون زد مينيمال ماشي قال premièrement déterminer la fréquence de résonance donc fréquence de résonance ملي تتكون زد مينيمال يعني لامبيدونس ملي تتكون مينيمال تتكون عندك الفريكونس في الريزونانس دونك زد مينيمال هي هاد لا فالور هادي دونك 0.5 كيلو هرتز calculer la capacité C1 de condensateur. On a N0, il y a 1 sur 2pi, la racine de LC1. Le N كاينه ال L كاينه حيت L précédente هي اللي خدمنا بها précédemment وتنخرجوا من تما C1 غتخرج من تما Troisièmement, on note I0, la valeur maximale de l'intensité efficace I de courant dans le circuit. Donc I0 est la valeur maximale de l'intensité efficace. Il y a une résonance. Et I de courant dans le circuit, pour I est égal à I0 sur la racine de 2, trouvez la relation entre l'impédance Z du circuit R3 et R. Enfin, مزيان كاين اللي غادي يمشي يدير لامبيدونس زد ايت ايكال ار 3 بلس بوتيت ار هادشي غلط علاش حيت ما قالكش هنايا على ريزونونس زد تساوي لا سوم ديال لي زير اللي كاينه الار 3 وكاينه البوتيت ار ديال لا بوبين صافي ولكن هنايا شنو قالك بور اي ايت ايكال اي 0 سور راسين دو 2 يعني ماشي ملي تتكون اي تساوي اي 0 اللي هي لا فالور ماكسيمال ديال لانتونسيتي إذا كانت هذه I هي l'intensité maximale ديال l'intensité efficace دونك راحنا في الريزونانس دونك لامبيدونس تكون تساوي الار توتال اللي عندك في السيركوي اللي هي ار 3 بلس ار ولكن هو قال لك بور I اللي تساوي I 0 سور راسين دو 2 c'est-à-dire ما تنهضروش على الريزونانس trouver la relation entre l'impédance Z du circuit R3 et R Z R3 et R donc شنو عندنا هو قال لنا في الاول بان
tension efficace constante. Tension efficace constante. يعني tension efficace. Mais c'est ce qu'on résonance. ولا ما تسكنش résonance constante. مزيان tension efficace شنو تساوي tension efficace؟ تساوي لنا Z l'impédance fois l'intensité efficace. Tension efficace يساوي Z في I efficace. وعاوتاني عندنا في الريزونانس الU efficace شنو تساوي Z min fois l'I à la résonance اللي هي الإزالة. صافي؟ إذا من الريلاسيون الأولى والريلاسيون الثانية شنو غادي تجي؟ كتجيك Z فوا I efficace تساوي لنا Z مينيمال. صافي؟ Z فوا I0 فوا I0. صافي؟ مزيان. إذا Z فوا I efficace تساوي لنا Z فوا I0. الإي غادي نعوضوها بالإكسبرسيون اللي عاطينا هو. حيت قال لك في هذه الانتونسيتي اللي كاينه هي اي 0 سور راسين دو 2 غتمشي لاي 0 مع الاي 0 وتجيك زد ايتيكال راسين دو 2 فاكتور ار 3 بلس بوتي ار. صافي. من بعد قال لك ديدوير غرافيكمون لا لارجور دو لا بوند باسونت ا موان 3 ديسيبل. حنا تنعرفوا لا لارجور دو لا بوند باسونت دلتا ان تساوي لنا الان 2 موان الان 1 هي لا ديفيرونس ديال لي زين. اذا خصنا نحددوا الان 1 والان 2. إذا بوغ ديترميني الان 1 والان 2 شنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو نكالكيليو هاد الزد. هاد الزد في هاد الانتونسيتي دو كوان الكتريك. هاد حيت داك الان 1 والان 2 تيكونوا بوغ لانتونسيتي ملي تتكون اي 0 سور راسين دو. إذا ليكسبرسيون اللي خرجت لنا ديال زد قبيلات زد تساوي راسين دو 2 فاكتور ار 3 بلس بوتي ار. غادي نديرو لابليكاسيون نيميريك ونخرجوا الزد. ومنين غادي نخرجوا الزد غادي نديرو البروجيكسيون سور لا كور ونخرجوا الان 1 والبروجيكسيون الثاني ونخرجوا الان 2. صافي مزيان. اذا غادي نمشيو نعطيو لي فالور اللي خصهم يخرجوا لكم نورمالمون بالنسبه لهاد الناسيونال. إذا بالنسبة للسؤال الأول هنايا بوغ ليتود ديال ار سي ليطابليغ ليكواسيون ديفرونسيال فيريفي باغ يو سي غتجيك دي يو سي سور دي تي بلس 1 سور ار سي يو سي تساوي لنا او سور ار سي. ديترمين لا فالور دو او اي فيريفي. قلنا او غتعوض دي يو سي سور دي تي بزيرو في ليكواسيون ديفرونسيال تجيك اليو سي تساوي لنا او. إلا مشيتي حسبتيها غادي تلقى 6 فولت. الاو تساوي 6 فولت. وبالنسبة للسي قلنا الكوفسيون داكتور هي موان 1 سور ار سي. وتخرج من تما سي هي موان 1 سور ار فوا الكوفسيون داكتور. ودير لابليكاسيون نيميريك غتجيك هي 10 بيسونس 8 فراد هي 10 نانو فراد. 10 بيسونس 8 فراد هي 10 نانو فراد حيت نانو فراد هي 10 بيسونس موان 9 فراد. Pour le rendement énergétique, هي l'énergie magazine de condensateur في الريجيم permanent هي 1 demi CE carré و E جا عطيها لك هي CE carré دونك غتختزل CE carré ناسبها تبقى لك 1 demi 0,5 هي 50%. إذا البارتي ديال اكس راه سهله. البارتي ديال ار ال دار لك ليتابليسمون و لو روبتور اون ميم طون في ميم اكزارسيس. السؤال الاول قال لك ايطابليغ ليكواسيون ديفرونسيال فيريفي باغ اي. قلنا نديرو لا لوا داديتيفيتي دو طونسيون خاصها تخرج لك هنايا دي اي سور دي تي بلس بوتي ار بلس كونت ار R1 sur L fois I تساوي E sur L. Pour 1, 2, déterminer la valeur de la résistance R1 et vérifier que la valeur de l'inductance de la bobine et L est égale à 0,3 Henry. Pour R1, on a radistra من Imax. Imax تساوي E sur R total هي R1 plus petit r. وتخرج من تما R1 ديالك. R1 تجي l'expression ديالها هي E sur Imax moins petit r est égal à 100 ohms pour R1. وبالنسبه للطو هي 2,5 ملي سكوند هي ال سور ار توتال. عندك الار توتال دونك ال تجيك هي طو في ار توتال. ال تجيك هي 0,3 هنري. Lorsque le régime permanent est établi, calculer la tension au bord de la bobine. On a le régime permanent Imax, c'est ce qu'on constante. Donc, dI sur dt c'est constante. Et pas de tension entre les bords de la bobine, il y a petit r fois Imax. Petit r fois Imax, normalement, tu as 1 volt. تجي 1 فولت. وتقدر كذلك دير لا لوا داديتيفيتي طونسيون في الانفيني. في الانفيني غتجيك يو ال في الانفيني هي او ناقص ار 1 في الايماكس ودير الكالكول ديالك غتلقى هي 1 فولت. مزيان. نمشيو دابا للروبتور بالنسبه لل سي. قال كيل لا فالور دو لانتونسيتي دو كورون جوست ابخي لوفرتور. شنو قلنا هي لا ميم كو سيل افون لوفرتور دو كا هي الايماكس.
هي 50 milliampères. Justification, car l'intensité de courant électrique est une fonction continue. De deux, en se basant sur l'équation différentielle, donc غتحدد عاوتاني l'équation différentielle وحده اخرى في الرupture غتخدم في البوكل اللي فيها لا ديود ومن بعد غتدير لها تي ان انفيني تي ايكال 0 تحدد دي اي سور دي تي. دونك ليكسبرسيون ديال دي اي سور دي تي تي ايكال 0 غتجيك هي موان اي 0 اي 0 هي الاي ماكس فوا R1 plus R2 plus petit r sur L ودير لابليكاسيون ديالك غتلقاها نيجاتيف هي moins 353,3 ampères par seconde. Au troisièmement, la question qui est la tension au bord de la bobine, l'UL. إذا l'UL هنايا هي RI plus L dI sur dt. وتعوض في 0. Donc غتجيك هي moins I0 fois R total plus petit r fois I0 غتجيك هي moins 105 volts moins 105 volts كما تلاحظوا بان التونسيون entre les bornes ديال لا بوبين كبر من لا فالور ابسولي ديالو كبر من او ديال الجينيراتور وهذا الفينومين تسمى فينومين دو سورتونسيون. اذا pour éviter هذا الفينومين دو سورتونسيون هو السؤال رقم 3 justifie le rôle de la branche de circuit formée par la diode et le conducteur ohmique. Donc, à l'échelle du diode au conducteur ohmique, c'est juste pour éviter les étincelles en dissipant progressivement l'énergie emmagasinée au niveau de la bobine à cause de surtension produite par tension entre les bornes de la bobine, car la tension entre les bornes de la bobine, c'est comme la valeur absolue de la tension entre les bornes de la bobine, c'est comme pour le régime forcé, on a déterminé la fréquence à la résonance. Pour la fréquence à la résonance, on a Z minimal. Donc, il y a 0,5 kHz. Il y a Z minimal. Il y a fréquence à la résonance. Pour calculer la capacité C1 de condensateur, nous avons N0 1 sur 2 pi la racine de LC1. On rajoute C1, on le carré, etc. On rajoute C1, on rajoute 3,33 10 à puissance moins 7 farad. Question 3, calcul Z en fonction de R3 et petit r. On a tension efficace constante, tension تساوي Z fois I efficace, وعاوتاني tension à la résonance هي Z fois I0. ونعوضوا donc Z fois I تتساوي لنا Z fois I0. ونعوضوا الإي بالإي0 sur la racine de 2 ونختاروا الإي0 غتجيك Z تتساوي لنا la racine de 2 R3 plus petit r. قال لك ديدوير graphiquement la largeur de la bande passante قلنا نحسبوا Z بهذه الرولاسيون اللي عندنا ونديروا بروجيكسيون. بالنسبه للزد غتخرج لك 2.8 كيلو اوم 2.8 كيلو اوم. الا مشينا هنايا راه ماشي 0.2 اذا 2.2 هنايا بدا بالكيلو اوم صافي 2.2 2.4 2.6 2.8 ندير بروجيكسيون الاول ونخرج الان وندير بروجيكسيون الثاني ونخرج الان. اذا بالنسبه للاول غادي تجيك هنايا 0.2 كيلو هرتز هنا ماشي ب 0.05 0.05 0.1 0.15 0.2 اذا هنا 0.2 كيلو هرتز. وعاوتاني غادي نمشي ل 2.8 وندير بروجيكسيون الجهه الاخرى هي تقريبا هنايا تجي 1.25 كيلو هرتز تقريبا 1.25 كيلو هرتز. دونك N2 1.25 كيلو هرتز و N1 0.2 كيلو هرتز. ادير N2 moins N1 وتجيك لا بوند باسونت 1.05 كيلو هرتز 1.05 كيلو هرتز. اذا نتمنى نكون فدتكم شويه هنايا بالتوفيق الجميع.